Witam Was w kolejnym odcinku z serii Spokojnie to tylko lektura. Dziś zajrzymy sobie do opowieści wigilijnej autorstwa Charlesa Dickensa, po którą właśnie pewnie sięgacie w właśnie okresie bożonarodzeniowym. No to lecimy już bez zbędnego przedłużania. Zacznę tutaj od nadania lekkiego atmosfery. Opowieść wigilijna zanurza nas w magiczną atmosferę Bożego Narodzenia w XIX-wiecznym Londynie. I mamy tutaj duży kontrast, bo z jednej strony jest ciepło, które bije z domów, zapach pieczonego indyka, radość ze wspólnego kolędowania, które symbolizują miłość i rodzinne więzi. Za to z drugiej strony widzimy mroźny chłód i samotność, które właśnie opisują naszego głównego bohatera, Ebenezera Scrooge'a. Ta książka to tak w dużym skrócie przypomnienie, że ten wyjątkowy czas nikt nie powinien być sam, a największe bogactwo, jakie człowiek może zaznać, to bliskość drugiego człowieka, a nie rzeczy materialne. Troszkę powiem o samym autorze, o Dickensie, ponieważ był on jednym z najważniejszych pisarzy epoki wiktoriańskiej, właśnie wtedy, kiedy wyszła ta powieść. Warto także wiedzieć, że Dickens dużo pisał z własnego doświadczenia. On sam znał realia życia w biedzie. Chociaż jako pisarz później stał się już sławny, to jako dziecko musiał pracować na przykład w fabryce i wywarło to głęboki wpływ na jego twórczość. Dlatego postawił sobie jako misję Dickens, żeby w swoich książkach poza prezentowaniem różnych wartości, także głośno krytykować ogromne nierówności społeczne epoki. Tutaj właśnie to się objawia w opowieści wigilijnej poprzez to, jak bogaci ludzie, tacy na przykład jak Scrooge, są obojętni na los biednych, jak rodzina Cratchitów. W samym sercu tej historii właśnie mamy opowieść o Ebenezerze Scrooge'u, czyli człowieku, który całe swoje życie poświęcił na gromadzenie pieniędzy, wierzył, że one są jedyną wartością, która się liczy w życiu. To bogactwo, które uzbierał, przyniosło mu jedynie samotność i pustkę. Trzy niezwykłe duchy, o których zaraz będę mówić więcej, pojawiają się i zabierają go w podróż, która to ma mu uświadomić, że prawdziwe szczęście zawiera się w hojności, życzliwości i miłości do bliźnich. Także w naszym omówieniu postaramy się zrozumieć sens tej historii. Opowiem Wam także o fabule i o najważniejszych scenach oraz o tym, czego można się spodziewać na sprawdzianie. A więc o co w tym chodzi? Tutaj właśnie skupię się na fabule samej książki. Akcja opowieści wigilijnej rozgrywa się w Londynie w połowie XIX wieku, jak już mówiłam. No i właśnie Dickens oddawał tutaj realia epoki, w której żył, epoki wiktoriańskiej. Cała historia toczy się w magicznym, mroźnym czasie Wigilii i Bożego Narodzenia. A ten świąteczny okres wybrał sobie Dickens nie bez powodu, bo o czym jeszcze wspomnę w symbolice, jest to takie świetne tło do pisania książek z morałem, bo jest to czas, gdy ludzie otwierają serca i to jeszcze mocniej nam tutaj kontrastuje z zimną i ponurą postawą Scrooge'a. A więc krótko, kim był Scrooge przed przemianą? Było to uosobienie właściwie skąpstwa, chciwości, zimnej obojętności. Był zgorzkniałym starcem, kochał tylko pieniądze, a ludźmi gardził. Jego standardową odpowiedzią na wszelkie świąteczne życzenia, jakie dostawał, czy prośby o datki dla biednych, to było po prostu bzdura. Jest on samotny z wyboru, ponieważ ma on rodzinę, która nawet się do niego często odzywa. Jest tutaj głównie jego siostrzeniec Fred, który zaprasza go niezmiennie co roku na świąteczny obiad. Tak samo jak niezmiennie Scrooge odmawia mu. On ewidentnie odcina się od swojej rodziny, nie za bardzo chce z nimi mieć cokolwiek wspólnego. Poza tym drugi człowiek, z jakim Scrooge ma często styczność, to jego pracownik, Bob Cratchit. Niestety go też nie traktuje zbyt dobrze. Właściwie tyranizuje go i znęca się nad nim jako na swoim pracowniku. To jest takie podsumowanie naszego głównego bohatera. Powiedziałam, że taki był Scrooge przed przemianą, bo pojawia się w jego życiu ciekawe wydarzenie, które właśnie zobaczymy później, bardzo go zmieni. Mówię tutaj o wizycie czterech duchów. Pierwszy pojawia się Jakub Marley. Tak się właśnie rozpoczęła noc wigilijna od wizyty tego ducha, który był zmarłym wspólnikiem Scrooge'a.
i Marley przybył do niego owinięty ciężkimi łańcuchami, które sam ukuł swoim egoizmem i chciwością za życia. Także tutaj rolą tego ducha jest ostrzeżenie dla Scrooge'a. Komunikuje mu wyraźnie, że jeśli on się nie zmieni, to czeka go po śmierci identyczny los, wieczna pokuta i cierpienie. Ten duch, Jakob Marley, zapowiedział także nadejście kolejnych 3 zjaw. No i zgodnie z zapowiedzią pojawia się następnie duch wigilijnej przeszłości. Zabiera on nas razem ze Scrooge'em w podróż do wspomnień. Bohater widzi swoją samotność w szkole oraz moment, gdy jego narzeczona, Bella, zerwała z nim zaręczyny. Ukochana w końcu zrozumiała, że żądza pieniądza stała się dla Scrooge'a ważniejsza niż ona. Nie chciała mieć takiego zapatrzonego w pieniądze męża. Ta wizyta uświadomiła Scrooge'owi, że sam utracił swoje prawdziwe szczęście przez dokonywanie złych wyborów w młodości, które później ciągnęły się przez całe jego życie, aż do tego momentu, w którym go spotykamy. Następnym duchem, który objawia się Scrooge'owi, jest duch tegorocznych świąt. Właśnie ten duch ukazuje mu, jak inni spędzają tegoroczne święta. Szczególnie prowadzi Scrooge'a do rodziny Cratchitów, czyli jak może pamiętacie, rodziny, której ojcem jest pracownik Scrooge'a. Mimo że przeżywają skrajną biedę, nie mają na nic pieniędzy, a ponadto są także obarczeni chorobą małego Tima, ich syna, w ich domu panuje radość, miłość i ciepło. I ta wizja także dotknęła Scrooge'a, tym razem wywierając w nim nieco inne emocje, ponieważ zobaczyliśmy jego współczucie, które poczuł do małego, chorego Tima. Ostatnim duchem, który ukazuje się Scrooge'owi, jest duch przyszłych wigilii. I jest on zdecydowanie najbardziej przerażający. Przede wszystkim milczy, nie mówi nic jak poprzednie duchy i po prostu pokazuje bez żadnego komentarza Scrooge'owi konsekwencje jego życia. To, że nikt go nie żałuje po śmierci, a wręcz ludzie cieszyli się z jego zgonu i okradli go, rozporządzając między sobą jego majątkiem. Oraz co najbardziej porusza zarówno Scrooge'a, jak i nas, czytelników, widzi pusty stołek w domu Cratchitów, który symbolizuje niestety śmierć małego Tima, który nie dostał wsparcia, nie dostał pomocy, niestety finansowej, której jego rodzice nie mogli mu dać, żeby go wyleczyć. I ta wizja ostatecznie łamie Scrooge'a, który zaczyna błagać ducha o szansę na zmianę. Następnie mamy Dzień Bożego Narodzenia, w którym Scrooge budzi się i kiedy orientuje się, że te zjawy to były tylko wizje i szczególnie, że ta ostatnia się jeszcze nie wydarzyła, Scrooge jest przepełniony szczerą radością i wdzięcznością. Dosłownie zmienia się w zupełnie innego człowieka, w swoje przeciwieństwo. Natychmiast zaczyna także naprawiać swoje błędy. Między innymi wysyła rodzinie Cratchitów ogromnego indyka, podnosi pensję swojemu pracownikowi Bobowi, a dla małego Tima staje się wreszcie drugim ojcem. Oraz w końcu przyjmuje zaproszenie na świąteczny obiad od siostrzeńca Freda, a więc także nawiązuje relacje swoje rodzinne, wznawia je. Resztę życia spędza jako hojny, dobry i życzliwy człowiek, który w pełni zrozumiał sens życia i świąt. Teraz właśnie powiem o najważniejszych scenach w fabule. Nieco będą się właśnie przeplatały z tym, co mówiłam wcześniej, więc zaczniemy sobie od spotkania z duchem Marleya. To tutaj punkt przełomowy całej opowieści. Zaczynają się pojawiać zjawy, zaczyna się właśnie taka bardziej fantastyczna część, nadprzyrodzona tej powieści. Jest trochę jak otwarcie puszki Pandory dla Scrooge'a, ponieważ wymusza w nim pierwszą refleksję i rozpoczyna jego przymusową podróż w głąb siebie. Zaczyna właśnie on się zastanawiać nad swoim życiem i spotkanie z tym pierwszym duchem Jakuba Marleya, zapoczątkowało całe następne wydarzenia. Następna scena z przeszłości z Bellą, byłą narzeczoną Scrooge'a, to jedna z najbardziej bolesnych scen w jego życiu. Tutaj pokazuje ona pierwszą wyraźną decyzję, która nastąpiła w życiu Scrooge'a, gdzie widać, że pieniądze przeważyły nad relacją z drugim człowiekiem. Ta scena dowodzi, że Scrooge sam zniszczył swoje szanse na szczęście.
Więc to przez jego wybory stał się takim człowiekiem, jakim został. A pieniądze nie tylko wzbogaciły go, a przede wszystkim okaleczyły mu serce i zamknęły je na innych ludzi. Następnie wizyta u rodziny Boba Cratchita była kluczowa dla zmiany perspektywy Scrooge'a. Bo tutaj mamy wyraźny przykład ludzi, którzy żyją w skrajnej biedzie. Do tego naprawdę mają spore zmartwienie o zdrowie małego Tima, a ich dom w okresie bożonarodzeniowym jest wypełniony szczerym szczęściem, ciepłem i miłością. I tutaj właśnie Scrooge widzi ten brutalny kontrast, jakie przeciwieństwo to jest jego własnego mieszkania. Także tutaj bohater po raz pierwszy poczuł współczucie i zauważył cenne takie spostrzeżenie, że pieniądze nie są miarą wartości człowieka. Następna istotna scena to wizja grobu Scrooge'a. Duch przyszłych wigilii wskazał na zaniedbany grób z nazwiskiem Ebenezer Scrooge. Scrooge w tamtym momencie widzi, jak już wspomniałam, że jego śmierć nikogo nie wzruszyła, a wręcz ucieszyła ludzi. I tutaj ta wizja to punkt kulminacyjny całej powieści. Uświadomił wyraźnie Scrooge'owi, że jeśli on się nie zmieni, to umrze samotny i nikt go nie będzie opłakiwał. Strach, który wzbudziła ta wizja w Scrooge'u, wywołała u niego takie katarzis, oczyszczenie. Scrooge w tamtym momencie przysiągł, że odmieni swoje życie. Zapragnął zmiany. No i radosne przebudzenie Scrooge'a, ostatnia istotna scena, bo była ona symbolicznym nowym początkiem dla niego. W tamtym momencie swoje obietnice Scrooge zaczął wcielać w życie, stał się naprawdę przeciwieństwem starego siebie. Tutaj ta scena pokazuje, że prawdziwa zmiana jest możliwa, także niezależnie od wieku, bo Scrooge już miał swoje lata, a jednak dalej mogło go coś ruszyć i zachęcić do zmiany. A szczęście, które odczuwa właśnie na koniec książki, to jego nagroda za hojność i życzliwość. Dobrze, teraz trochę więcej konkretów, a mianowicie na co zwracają uwagę nauczyciele, z czym możecie się spotkać na kartkówce czy na sprawdzianie. Zaczniemy sobie od gatunku, jaki reprezentuje opowieść wigilijna. Najczęściej jest ona określana jako przypowieść, inaczej parabola, lub moralitet. Dlaczego? Ponieważ głównym celem fabuły jest przekazanie głębokiego morału, więc tutaj ona właśnie powstała po to, żeby pouczać czytelnika o konieczności przemiany moralnej i wyborze między dobrem a złem. I to jest właśnie cała historia Scrooge'a. Następnie czas i miejsce akcji, tak jak już powiedziałam. Czas to zaledwie 2 dni, ponieważ mamy Dzień Wigilii i Dzień Bożego Narodzenia, a miejsce to Londyn w XIX wieku, czyli wcześniej wspomniana epoka wiktoriańska. Dlatego w tamtym czasie Dickens umiejscawiał swoje powieści w czasie, w którym żył, żeby były one także taką głośną krytyką co do tych nierówności społecznych, których on doświadczał i obojętności bogaczy na biedę w tamtym czasie. Główny bohater powieści, czyli Ebenezer Scrooge, jego historia to opowieść o przemianie wewnętrznej, jego swoistej ewolucji. Przed był skąpcem, samotnikiem i egoistą, kochał tylko pieniądze, a po stał się dobry, hojny i szczęśliwy. Postacie drugoplanowe. Tutaj będzie przede wszystkim właśnie z rodziny Cratchitów. Najpierw Bob. Bob Cratchit, czyli pracownik Scrooge'a, jest uosobieniem szlachetnej biedy, ponieważ mimo swojej trudnej sytuacji materialnej i właśnie zdrowotnej z synem, był kochającym mężem i ojcem i symbolizował rodzinne ciepło. Za to mały Tim, czyli syn w rodzinie Cratchitów, był właśnie chory, a jego możliwa śmierć w wizji przyszłości ukazanej Scrooge'owi była kluczowym czynnikiem w jego przemianie, bo udało się właśnie dzięki tej wizji wzbudzić w nim współczucie. Następnie Fred, który jest siostrzeńcem Scrooge'a, jest symbolem nieskończonej życzliwości i nadziei. Mimo że co roku spotyka się z odmową swojego wuja, to niezmiennie wytrwale zaprasza go na ten obiad świąteczny, wierzy w to, że w końcu nawiąże kontakt z rodziną, że w końcu ich odwiedzi. I na końcu duchy, które pełnią rolę nauczycieli w powieści i są katalizatorami zmiany, ponieważ bez nich ta zmiana by się nie odbyła.
prowadzą Scrooge'a przez jego przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, bo chcą wymusić w nim refleksję nad własnym życiem. Motywy literackie. Tutaj takie główne 4 zaznaczyłam. Przede wszystkim przemiana, to jest motyw główny. Historia tutaj nam pokazuje, że człowiek ma szansę na drugie życie w każdym momencie. Nie ma czegoś takiego jak być za starym na zmianę i może naprawić swoje błędy, zacząć od początku. Miłość i samotność, motywy kontrastujące ze sobą. Miłość, która jest reprezentowana przez Bellę, Cratchitów czy Freda, jest wartością, którą Scrooge odrzucił, wybrał samotność i chciwość. Boże Narodzenie, które jest tłem tutaj powieści, to czas magiczny, sprzyja on refleksji, cudom i otwieraniu się na innych. No i bieda i odpowiedzialność społeczna, którą Dickens właśnie krytykuje. Szczególnie skupia się na tym braku troski bogatych o biednych i wzywa do dobroczynności. Najważniejsze nauki dla czytelnika to przede wszystkim, że nigdy nie jest za późno, by się zmienić i stać lepszym człowiekiem. Scrooge był już w sędziwym wieku, a mimo to mógł się zmienić. No i prawdziwe bogactwo to są dobroć, relacje z innymi, miłość, a nie nagromadzone przez życie pieniądze. Liczy się to, co dajemy innym, a nie to, co mamy i trzymamy dla siebie. W powieści pojawiają się także elementy fantastyczne. To są elementy nadprzyrodzone, które nie miałyby miejsca w zwykłym świecie, ale są tutaj niezbędne do fabuły. No i przede wszystkim mamy tutaj wizyty 4 duchów, podróże w czasie i przestrzeni, w których uczestniczy Scrooge oraz wizję przyszłości, w tym grup Scrooge'a i śmierć małego Tima. No i symbolika na koniec. Co symbolizuje łańcuch Marleya? Ciężar win i egoizmu, który nagromadził on za życia, ponieważ był podobny do Scrooge'a i tak spędził całe swoje życie. Każdy zły, niewrażliwy czyn, jakiego dokonał, był jednym ogniwem w łańcuchu. Śnieg i chłód symbolizowały chłodny, zamknięty charakter Scrooge'a i jego obojętność. Światło, pod jaką postacią pojawiał się duch przeszłości, symbolizowało prawdę, która rozjaśnia mroki pamięci. Dzwony kościelne ogłaszały nadejście świąt i czasu cudu. Był to sygnał do refleksji i zmiany. No i świąteczny indyk, który jest symbolem hojności, dostatku i naprawienia krzywd, ponieważ, przypominam, Scrooge wysłał go Cratchitom po swojej przemianie. No i na koniec taka refleksja, dlaczego ta historia wciąż wzrusza i wciąż ma znaczenie. Mimo że ma już ponad 180 lat, opowieść wigilijna wciąż jest tak samo aktualna i działa na nas, bo opowiada o czymś uniwersalnym, o tym, że każdy ma w sobie potencjał do błędu, ale i do ogromnej pozytywnej zmiany. I to od nas zależy, jaką drogę wybierzemy. Mamy sprawczość w tej kwestii. Scrooge'owie w świecie współczesnym. Czy dzisiaj mamy Scrooge'ów? Oczywiście. I to pokazuje, że nieważne, czy jesteśmy w epoce wiktoriańskiej w XIX wieku, czy w XXI wieku we współczesności, to nadal znajdą się osoby, które są obojętne na potrzeby innych, a skupione na konsumpcji i własnym sukcesie materialnym kosztem relacji międzyludzkich. Nie są oni może już w postaci starych skąpców, którzy liczą szylingi w kantorze, ale niezmiennie są wokół nas i to przede wszystkim udowadnia, jak uniwersalna jest opowieść wigilijna. No, a jeśli jeszcze jej nie czytaliście albo znacie ją tylko z filmu, swoją drogą bardzo dobrego, to gorąco zachęcam do sięgnięcia po oryginał. Zapraszam też do zajrzenia na mój kanał, gdzie znajdziecie audiobooka całej książki. To już pozostawiam wam do wyboru, w jakim formacie wolicie się zapoznawać z lekturami. Przeczytajcie, by poczuć magię opowieści wigilijnej na własnej skórze. Ja wspominam te sceny, szczególnie sceny z przyszłości Scrooge'a, te takie straszniejsze, oraz z jego przeszłości, gdzie było pokazanie jego narzeczonej. Pamiętam, że bardzo mną one poruszyły, były świetnie opisane. No, Dickens to jest jednak mistrz literatury. I na koniec chciałabym zostawić takie pytanie. Zachęcam też do dzielenia się w komentarzu odpowiedziami.
Który z duchów wywarłby na Was największe wrażenie i dlaczego? Czy byłby to duch przeszłości, teraźniejszości czy przyszłości? Chętnie przeczytam Wasze opinie. Także zachęcam do pisania w komentarzach, jakie następne lektury chcielibyście, żebym omówiła. Zapraszam do zerknięcia do playlisty zarówno z audiobookami, gdzie znajdziecie opowieść wigilijną, ale nie tylko, oraz do pozostałych odcinków serii Spokojnie to tylko lektura, gdzie już omówiłam Chłopców z Placu Broni oraz Hobbita. Zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie widzieć następne omówienia lektur, które będą tutaj regularnie się pojawiać. I co? I na ten moment myślę, że to wszystko. Dziękuję Wam za wysłuchanie i powodzenia na kartkówkach i sprawdzianach.